Kwōj pād ie ilo arro itok in jino in service in an lōñ ilo raelepen rainin. Ñe kwe ri tōl, keṃaantak ñan ijin ṃaan, bwe ro rej ruṃwij tok wōt renaaj itok ñan jea kaṇe. Ak ijo kwōj pād ie ilo ad wōnṃaanḷọk wōt im jar. Irooj, koṃṃool kōn juon iien eṃṃan, Irooj Anij, ilo am bar itok ilo jibboñōn in rainin, kabuñ ñan eok im nōbar eok. Āinwōt jet armej, Irooj Jisōs, kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in epojak in bōk jikin. Ña ij lewōj service in bwe Jetōb Kwōjarjar kwōnaaj itok kōn kajoor eo aṃ im eṃṃakūt jān lik ñan ṃaan, eṃṃakūt jān bōro ñan bōro. Kōṃṃan bwe kōmin jab itok kōn imminene ak kōmin itok bwe ewōr juon men eo kōm pojak in itōn bōke ilo raelepen rainin. Ña ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōpojak in kōṃṃane ilo jibboñōn in rainin. Ña ij lewōj service in, lewōj ro rej itok wōt ilo iaḷ ko aer bwe kwōn kōttoḷọk aolep jorrāān. Irooj Jisōs, lewōj music ilo an naaj tōl kōm ilo nōbar im kabuñ bwe kwōnaaj eṃṃakūt, kwōnaaj kōṃṃan bwe armej rein renaaj deḷọñtok, renaaj itok im eñjake juon kajoor, renaaj itok im diwōjḷọk kōn oktak ilo mour. Irooj Jisōs, kōṃṃan bwe rein renaaj deḷọñtok im rej jañin jeḷā kōn eok, kwōnaaj jino aṃ tiil ilo būrueir. Kōnono ilo būrueir bwe ren kōṃṃan oktak ilo mour kein aer. Kōpooj būruōm, Irooj Jisōs, ilo am itok in pojak in roñjake naan eo ilo raelepen rainin. Kōṃṃan bwe juon naan eo enaaj itok im kaketak kōm, kakajoor kōm ilo mour in jetōb kein am. Ña ij lewōj bar juon alen rein repojak bwe ren itok in kabuñ ñan eok ilo raelepen rainin bwe Jetōb Kwōjarjar kwōnaaj kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kōṃṃan bwe kōmin jab itok kōn kōṇaan an armej ak kōmin itok bwe ewōr kajoor ilo kōm. Jetōb Kwōjarjar, koṃṃool. Koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane. Āindein kōmij jar ilo etan Jisōs. Ilo etan Jisōs, amen and amen. Ij kōṇaan loe, ij kōṇaan loe, ij kōṇaan lo an Jisōs ukōt eō. Ij kōṇaan loe, ij kōṇaan loe, ij kōṇaan lo an Jisōs ukōt eō. Ij kōṇaan lo an Jisōs ukōt eō. Plaak in anjọ eo an ej jepelpel bwe aolep ren lo ṃool eo im jeḷā bwe ej iaḷ eo ñan ijo laḷ. Ij kōṇaan lo an Jisōs ukōt eō. Plaak in anjọ eo an ej jepelpel bwe aolep ren lo ṃool eo im jeḷā bwe ej iaḷ eo ñan ijo. Ij kōṇaan loe, ij kōṇaan loe, ij kōṇaan lo an Jisōs ukōt eō. Ij kōṇaan loe, ij kōṇaan loe, ij kōṇaan lo an Jisōs ukōt eō. Ij kōṇaan lo an Jisōs ukōt eō. Plaak in anjọ eo an ej jepelpel bwe aolep ren lo ṃool eo im jeḷā bwe ej iaḷ eo ñan ijo laḷ. Ij kōṇaan lo an Jisōs ukōt eō. Plaak in anjọ eo an ej jepelpel bwe aolep ren lo ṃool eo im jeḷā bwe ej iaḷ eo ñan ijo laḷ. Step by step, improve my life. Jidik ke jidik ñan aelōñ. Jar ko aṃ rej kein tariṇae. Kajoor an tepil ej buñ, ej buñ, ej buñ, ej buñ. Ij kōṇaan loe, ij kōṇaan loe, ij kōṇaan lo an Jisōs ukōt eō. Ij kōṇaan loe, ij kōṇaan loe, ij kōṇaan lo an Jisōs ukōt eō. Ij kōṇaan lo an Jisōs ukōt eō. Plaak in anjọ eo an ej jepelpel bwe aolep ren lo ṃool eo im jeḷā bwe ej iaḷ eo ñan ijo laḷ. Ij kōṇaan lo an Jisōs ukōt eō. Plaak in anjọ eo an ej jepelpel bwe aolep ren lo ṃool eo im jeḷā bwe ej iaḷ eo ñan ijo. Bar juon alen. Ij kōṇaan loe, ij kōṇaan loe, ij kōṇaan lo an Jisōs ukōt eō. Ij kōṇaan loe, ij kōṇaan loe, ij kōṇaan lo an Jisōs ukōt eō. Ij kōṇaan lo an Jisōs ukōt eō. Plaak in anjọ eo an ej jepelpel bwe aolep ren lo ṃool eo im jeḷā bwe ej iaḷ eo ñan ijo laḷ. Ij kōṇaan lo an Jisōs ukōt eō. Plaak in anjọ eo an ej jepelpel bwe aolep ren lo ṃool eo im jeḷā bwe ej iaḷ eo ñan ijellọk. Hallelujah, kabuñ. Eṃōj bōk men in letok eo ej Jetōb Kwōjarjar, eo ej jokwe ilo ña im ej jerbal ibūruō. O, eṃōj bōk men in letok eo Jetōb Kwōjarjar, eo ej jerbal ilo ña im ej jerbal ilikū. Bar juon ippān doon, eṃōj bōk e, eṃōj bōk men in letok eo Jetōb Kwōjarjar, eo ej jokwe ilo ña im ej jerbal ilikū. Bar juon ippān doon. O, eṃōj bōk men in letok eo Jetōb Kwōjarjar, eo ej jokwe ilo ña im ej jerbal ilikū. Eṃōj bōk e. Hallelujah, eṃōj bōk e, eṃōj bōk e. Hallelujah, ej pād ilo ña, ej pād ilo ña im ña ilo e. O, būruō ej ṃōṇōṇō bwe kapit eo an Anij ej pād ilo ña. Hallelujah, hallelujah, eṃōj bōk e, eṃōj bōk e. Hallelujah, ej pād ilo ña, ej pād ilo ña im ña ilo e. O, būruō ej ṃōṇōṇō, kapit eo an Anij ej pād ilo ña. Bar juon ippān, eṃōj bōk e. Eṃōj bōk men in letok eo Jetōb Kwōjarjar, eo ej jokwe ilo ña ij jerbal ilikū. Bar juon ippān doon, eṃōj bōk e. Eṃōj bōk men in letok eo Jetōb Kwōjarjar, eo ej jokwe ilo ña ij jerbal ilikū. Eṃōj bōk e. Hallelujah, eṃōj bōk e, eṃōj bōk e. Hallelujah, ej pād ilo ña, ej pād ilo ña im ña ilo e. O, būruō ej ṃōṇōṇō, kapit eo an Anij ej pād ilo. Bar juon ippān, hallelujah, hallelujah, eṃōj bōk e, eṃōj bōk e. Hallelujah, ej pād ilo ña, ej pād ilo ña, ña ilo e. O, būruō ej ṃōṇōṇō, kapit eo an Anij ej pād. Bar juon ippān, eṃōj bōk men in letok eo. Eṃōj bōk men in letok eo Jetōb Kwōjarjar, eo ej jokwe ilo ña im ej jerbal ilikū. Eṃōj bōk men in letok eo Jetōb Kwōjarjar, eo ej jokwe ilo ña ij jerbal ilikū. Eṃōj bōk e. Hallelujah, eṃōj bōk e, eṃōj bōk e. Hallelujah, ej pād ilo ña, ej pād ilo ña im ña ilo e. Ṃool ej būruō ej ṃōṇōṇō, kapit eo an Anij ej pād ilo. Eñin ippān doon, eṃōj bōk e. Hallelujah, eṃōj bōk e, eṃōj bōk e. Hallelujah, ej pād ilo ña, ej pād ilo ña im ña ilo e. O, būruō ej ṃōṇōṇō, kapit eo an Anij ej pād ilo ña. Hallelujah, kabuñ bikōn. Hallelujah. Eñin aṃ kōṇaan. Eñin aṃ kōṇaan bwe laḷ in en maroñ lo eok, bwe laḷ in en jeorḷọk eok, O Iọkwe eok. Kūr ñan etaṃ bwe en ṃakūt ioon aolep laḷ, laṃōj bwe ña ij anemkwōj, O anemkwōj. Bar juon men eo eklejia. Eñin aṃ kōṇaan bwe laḷ in en maroñ lo eok, bwe Bwe laḷ in ej jeḷāḷọk eok, O iọkwe eok. Ej kūr ñan etaṃ bwe en ṃōk ioon aolep laḷ. Laṃōj, laṃōj bwe ña ij alen koṃ, O alen koṃ. Eṃōj anjọ, eṃōj anjọ jān jerọwiwi, rōḷọk jān men ko an laḷ in, būruō ej lañle. Kwaar kotak eḷọk jān lep eo laḷ in iliki kōn kwe im ña, būruō ej lañle, ej lañle. O, ej lañle. Ej kaanemkwōj eō. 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 Eṃōj anjọ jān jerọwiwi, rōḷọk jān men ko an laḷ in, būruō ej lañle. Kwaar kotak eḷọk jān lep eo laḷ in iliki kōn kwe im ña, būruō ej lañle, ej lañle. Bar jen pād ippān. Eñin aṃ kōṇaan bwe laḷ in en maroñ lo eok, laḷ in en jeḷāḷọk eok, O iọkwe eok. Kūr ñan etaṃ bwe en ṃōk ioon aolep laḷ. Laṃōj bwe ña ij alen koṃ, O alen koṃ. Eñin aṃ kōṇaan, eñin aṃ kōṇaan bwe laḷ in en maroñ lo eok, bwe laḷ in en jeḷāḷọk eok, O iọkwe eok. Ej kūr ñan etaṃ bwe en ṃōk ioon aolep laḷ. Laṃōj, laṃōj bwe ña ij alen koṃ, O alen koṃ. Eṃōj anjọ, eṃōj anjọ jān jerọwiwi, rōḷọk jān men ko an laḷ in, būruō ej lañle. Kwaar kotak eḷọk jān lep eo laḷ in iliki kōn kwe im ña, būruō ej lañle, ej lañle. O, ej lañle. Ej kaanemkwōj eō. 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 O, ej kaanemkwōj eō. Ej kaanemkwōj eō. Ej kaanemkwōj eō. Kaanemkwōj eō. Eṃōj anjọ jān jerọwiwi, rōḷọk jān men ko an laḷ in, būruō ej lañle. Kwaar kotak eḷọk jān lep eo laḷ in iliki kōn kwe im ña, būruō ej lañle, ej lañle. Ej lañle. Ej lañle. Ej lañle. Ej lañle. Ej kalimkoj eō. Ej kalimkoj eō. Ej kalimkoj eō. Ej kalimkoj eō. Kwōn kalimkoj eō, Irooj, ej kalimkoj eō. Ej kalimkoj eō. Ej kalimkoj eō. Ba Irooj kalimkoj eō, ej kalimkoj eō. Ej kalimkoj eō. Ej kalimkoj eō. Ej kalimkoj eō. Jen kōṃṃan, ej kalimkoj eō. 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 Aet Irooj, koṃṃool kwōj kalimkoj kōm Irooj. Kōn āt eo etaṃ Jisōs kwaar kalimkoj kōm. Aet Irooj, koṃṃool. Ewōr jiṃwe ṇe aorōk, aorōk ippa. Ewōr jiṃwe ṇe aorōk, aorōk jān gold. Āt in ej letok im alijekjok. Jisōs Nejin Anij eutiej, ej āt eo ekajoor. Ewōr juon āt eo, ewōr juon āt, aet ewōr juon āt eo ekajoor. Aorōk ippa. Come on, church. Aorōk ippa. O, ewōr juon āt aorōk, aorōk jān O, āt in ej letok im alijekjok. Jisōs Nejin Anij eutiej, ej āt eo ekajoor. Eṃṃan ijin, ewōr juon āt eo ekajoor. O, ewōr juon āt aorōk, āt eo etaṃ, aorōk ippa. Aet Irooj, āt eo etaṃ aorōk ippaṃ Irooj. Ewōr juon āt aorōk, aorōk jān gold. Āt eo etaṃ. O, āt in ej letok, āt eo ej letok jān eok Irooj. Alijekjok. Aet ekajoor. Jisōs Nejin Anij eutiej, ej āt eo. Ewōr juon āt eo. Ewōr juon āt aorōk. Come on, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Ejjeḷọk ñan juon men in katok emour ñan Jisōs. O, ewōr juon āt aorōk, aorōk jān gold. Aet, āt eo etaṃ Jisōs. Āt in ej letok im. Come on, jen lōñ ñan ṃaan. Kotak ainikieṃ ijo kwōj pād ie. O, Jisōs Nejin Anij eutiej. Bar juon ippān doon, ewōr juon. O, ewōr juon āt aorōk, aorōk ippa. Koṃṃool Jisōs. Ewōr juon āt aorōk. Ikōṇaan bwe kwōn meḷọkḷọk aolep ta ko kwaar liooni rainin. Itok kōn juon būruon kōṇaan tōpar Irooj. Come on. Ej letok im jibboñōn in. Come on. Kōpeḷḷọk būruōṃ ijo kwōj pād ie. Jisōs Nejin Anij eutiej. Āt eo ekajoor. Inaaj al im ba, Jisōs. O Jisōs. Eñin ej āt eo jej aikuji ilo iien problem, ilo iien ko repen, ilo iien aikuj. Jej aikuji Jisōs. Bar juon ippān doon, Jisōs. Jisōs. Ejjeḷọk bar āt eo ej wōt e. Jisōs. Ejjeḷọk āinwōt kwe. Inaaj al im ba, al im ba Jisōs. Come on, kotak ainikem ijo kwōj pād ie. O Jisōs, koṃṃool. Jisōs. O Jisōs. Al im ba Jisōs. O Jisōs. Ejjeḷọk āinwōt. Bar juon ippān doon, aolep kōrā ippān doon. Inaaj al im ba. Come on, aolep kōrā ro ilowaan ṃwiin. Kotak ainikiōṃ im leḷọk ijo eṃṃantata ñan Jisōs. O Jisōs, koṃṃool. Jisōs, Jisōs, koṃṃool. O Aolep ippān doon, inaaj al im ba Jisōs. Al im ba Jisōs. Kobrak ilowaan ṃwiin kōn nōbar. O Jisōs, koṃṃool. Jisōs. Jisōs. Al im ba Jisōs. O Jisōs. Ejjeḷọk. Eutiej Kiiñ Jisōs. Eutiej Immanuel, Kiiñ im Kiiñ, Kiiñ Irooj im Irooj, iju im raan, kiiō, reiō, inaaj nōbar eok. Im ñan indeeo inaaj irooj ippān. Aet, koutiej. Eñin wūnin aṃ pād ijin. Eñin wūnin aṃ itok jibboñōn in bwe kōmin kautiej eok āinwōt juon kiiñ. Kwōj Irooj im ejjeḷọk bar irooj ijellọkūṃ. Ij kaṃṃoolol eok Irooj Jisōs. O, koṃṃool. Koṃṃool. Inaaj nōbar. Im ñan indeeo. Ededeḷọk ippān doon, eutiej Kiiñ Jisōs. aet kwōj Kiiñ. Iju im raan jān kiiō inaaj nebar im ñan indeeo. Hallelujah. Ijaje ewōr jete ear kobatok ilo jibboñōn in ak raelepen rainin. Bōlen kwaar kobatok kōn elōñ nañinmej ilo ānbwinnōṃ, kwōj aikuj kemour. Maroñ ke invite eok ñan ijin ṃaan. Jabdewōt eo ej aikuj jar. Elōñ struggle ko, elōñ problem ko. Kwōj kōṇaan ioon Anij kaki, come on, wōnṃaantak. Jetōb Kwōjarjar ej pād ijin. Hallelujah. Jisōs koṃṃool. Jab miss-i opportunity in aṃ ilo rainin. Elōñ jet iien jej joñe Anij kōn nañinmej ko ad. Ak imaroñ ke encourage eok jibboñōn in. Anij eḷap jān nañinmej eo kwōj pād kake. Jisōs. Aolep rein ijin ṃaan, ña ikōṇaan bwe kwōn lelōñḷọk peiṃ im receive kemour in. Hallelujah. Kwe Anij, kwe Anij, kwaar kemour eō. Kwe Irooj, ari kemour, letok aṃ innām in kōjmour eō. Kwe Irooj, ari kemour. Oh, Jesus, bring healing and power. Ilo etan Jesus. Ilo aō door peiū ioon. You are etan Jisōs. Bōktok kemour. Bōktok kemour. Ānbwin ilo etan Jisōs. Bōkḷọk aolep nañinmej ko rej pād. O Jisōs. Receive kemour in an Anij ioom. Shalabababa. Ilo etan Jisōs. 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 Hallelujah. Koṃṃool Irooj. Koṃṃool. Koṃṃool Jisōs. Kwe aō Anij. Bōke kiiō ilo etan Jisōs. Nañinmej ko rej pād ilo ānbwin, eṃṃakūt kiiō ilo etan Jisōs. Nañinmej loose in Jesus' name. Bōktok kajoor. Bōktok kajoor. Bōktok kajoor. Bōktok kajoor. Bōktok kajoor. Ilo etan Jisōs. Shalabababa. Letok aṃ naan. Kwe Irooj. Eñin jar eo aṃ. Kwe aō Anij, kwōj ri kemour. Jisōs. Bōkḷọk nañinmej ko rej pād ilo ānbwin. Bōktok kemour. Bōktok kemour. Hallelujah. Irooj ej ba, ña ij jab meḷọkḷọk eok. Aolep men ko kwōj jañ kake ilo būruōṃ. Bwe rainin ña ij bōktok ñan eok victory. O, ilo etan Jisōs. Ilo etan Jisōs. Ilo etan Jisōs. Uñūri jān ioon ṃōñūn ñan lọpiden neen. Kwaḷọk aṃ aiboojoj. Receive kiiō ilo etan Jisōs. Now. Oh, Jesus. Ejjab kōn aō maroñ. Ejjab kōn aō kajoor. Ejjab kōn aō jeḷā. Ak kōn Jetōb eo aṃ. Ilo etan Jisōs. Kemouri. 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 Kemouri ilo etan Jisōs. Kemouri ilo etan Jisōs. Ña ij jar kōn kōjparok eo aṃ Irooj ioon niñniñ in. Setan, ejjeḷọk jikūṃ. Ejjeḷọk jikūṃ ioon family. Ña ij jar kōn cover eo aṃ bwe en cover e ajri in nejin family. Ilo etan Jisōs. Come on, lelōñḷọk peiṃ ta eṇ im receive e. Ukōt būruō bwe in āinwōt eok. Eñin jar eo aṃ. Irooj, ukōt būruō bwe in āinwōt eok. O, ilo etan Jisōs. Ilo etan Jisōs. Uñūri jān ioon ṃōñūn ñan lọpiden neen. Ña ij jar kōn cover eo aṃ. Ña ij jar kōn cover eo aṃ ioon family in. Now in Jesus' name. Bōke. Jesus. Woo. Come on, jen lōñ ñan ṃaan. Im ña ij juon clay. Aiboojoj eo an Jisōs ej pād lowaan ṃwiin. Come on. Ijo kwōj pād ie, lelōñḷọk peim im receive. Aolep problem ko kwōj iiooni, aolep men ko eto aṃ jar kaki, ikōṇaan bwe kwōn lelōñḷọk peim ijo kwōj pād ie im ba, Jisōs, ña e, ña ij present im receive. Come on, receive. Oh! Holy Ghost, come in power. Shobobobobo. Bōke kiiō. Bōke, bōke, bōke im receive. Hallelujah. Kwe eo ri potter. Woo. Im ña ij juon clay. Bōktok kemour ioon rein rej pād ilo online, Irooj Jisōs. Aolep nañinmej ko rej pād ilo etan Jisōs, bōkḷọk, bōkḷọk ilo etan Jisōs. Bōktok kemour, bōktok kemour, bōktok kemour, bōktok kemour. Uñūr rein rej tune in ilo etan Jisōs. Ij lewōj kajjojo family kein im rej pād ilo kapijuknen. O Irooj, kwaḷap jān nañinmej, nañinmej ilo etan Jisōs. Loose in Jesus' name. Ejjeḷọk jikūṃ, ejjeḷọk aṃ kajoor nañinmej. Kōmij kūr ñan ri-pitpit ko 39. Kwōj bōktok kemour. Kwōj bōktok kemour. Kwōj bōktok kemour. Kwōj bōktok kemour. Hallelujah. Jibwe pein armej ṇe turuṃ. Jouj ij itok bwe jouj jen jar kōn doon. Kajjitōk ippān armej ṇe ilo tuanmiiñ, tuanmooṇ. Kwōj pād ilo online, kajjeḷọk wōt peiṃ ñan armej ṇe ilo tuanmiiñ, tuanmooṇ. Amen. Kwōpojak ke in jar ijo kwōj pād ie? Hallelujah. Ij ba kwōpojak ke in jar ijo kwōj pād ie? Ewōr jete prayer warrior lowaan ṃwiin epojak in jar ñan Jisōs? Hallelujah. Kwōpojak ke in jar ijo kwōj pād ie? Jouj jen rally ippān doon im kūr ñan Irooj. Irooj Jisōs, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Ij lewōj aolep men in aikuj kein am. Lewōj armej in ilo tuanmiiñ, tuanmooṇ. Rein rej pād ijin im rein rej tune in. Ilo etan Jisōs, kwaḷọk men in kabwilōñlōñ, miracle, signs and wonder en bōk jikin ilo mour kein am. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar Anij eo eḷap jān ta kein kōmij jab maroñi. O, ilo etan Jisōs, ij kaṃṃoolol eok, kōmij nōbar eok. Pād ippān armej in ilo tuanmiiñ, tuanmooṇ, kake ñan er. Kwōj lo ban im ṃōjṇọ, kwōj lo aikuj. Im jibboñōn rainin kōmij kūr ñan Anij eo am emour. Ilo etan Jisōs ña ij jar. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Hallelujah. Jen joḷọk jidik iien im jar kōn rūkaki ro ad. Amen. Ewōr jete ej iọkwe wōt rūkaki ro aer? Ij ba ewōr jete ej iọkwe rūkaki ro aer? Hallelujah. Kwōpojak ke in jar kōn rūkaki ro ad, Pastor Dustin im Pastor Betty, ilo aerro continue pād ilo Ṃajeḷ im jepḷaaktok in aerro. Come on, kotak kain ijo kwōj pād ie. Irooj, ña ij lewōj pastor in jemām im pastor in jinōm, Irooj Jisōs. Ij jar kōn kōjparok eo aṃ ioerro. Ij lewōj erro ilo rainin, ilo aerro naaj rujlọk im kōṃṃani jerbal ko aerro. Im barāinwōt trip in aerro ilo aerro naaj rọọltok. Ña ij jar kōn safety. Ña ij jar kōn kōjparok eo aṃ Anij bwe en itok ioerro, ioon family in aerro, ajri rein nejierro im jibwierro. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane ioon rūkaki rein aṃ. Ilo etan Jisōs. Im aolep armej ro an Anij ren ba ippān doon. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Hallelujah. Ij ba leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Amen. Jouj maroñ ke itoitak im kōjeraaṃṃan doon ilo jibboñōn in ak raelepen rainin. Inaaj deḷọñ ilo kōjām kōn kaṃṃoolol lobūrbo. Inaaj deḷọñ ilo kōjām kōn nōbar. Inaaj lo rainin kōn naan eo Anij ear kōṃanṃan. Inaaj lañlōñ bwe ear kōṃṃan. O, inaaj deḷọñ ilo kōjām kōn kaṃṃoolol lobūrbo. Inaaj deḷọñ ilo kōjām kōn nōbar. Inaaj lo rainin kōṃanṃan lañlōñ bwe ear kab nōnō eō. Ear kab nōnō eō. Ear kab nōnō eō. Lañlōñ bwe ear kab nōnō eō. Ear kab nōnō eō. Ear kab nōnō eō. Lañlōñ bwe ear kab nōnō eō. Inaaj reḷọk ilo kōjām im kaṃṃoolol lọmọọr. Reḷọk ilo kōjām kein nōbar. Ear kōṃanṃan lañlōñ bwe ear kab nōnō eō. Ippān doon, ear kab nōnō eō. Ear kab nōnō eō. Come on, jen lōñ ṃaan. Jesus, koṃṃool. Ear kab nōnō eō. O, ear kab nōnō eō. Kwaar kab nōnō eō. Lañlōñ bwe ear kab nōnō eō. Bar juon ippān doon. O, ear kab nōnō eō. Ear kab nōnō eō. Inaaj lañlōñ bwe ear kab nōnō eō. Ear kab nōnō eō. Ear kab nōnō eō. Inaaj lañlōñ bwe ear kab nōnō eō. O, ear kab nōnō eō. Kwaar kab nōnō eō. Inaaj lañlōñ bwe ear kab nōnō eō. Ear kab nōnō eō. Kwaar kab nōnō eō. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jesus. Hallelujah. Ḷak ṃōj kōn juon ainikien anjọ. Oh, Jesus, koṃṃool. Kōm ri anjọ. Kōm ri anjọ. Kōm ri anjọ. Kōm ri anjọ, Jesus. Hallelujah. Reiwōj ñan armej ṇe iturūṃ im ba ñan e, kwe ri anjọ. Koṃ maroñ jijet ippān doon. Amen. Ewōr jete ej ṃōṇōṇō ilo raelepen rainin, ba amen. Ewōr jete ej kaṃṃoolol Anij? Wow. Ijeḷā kōj jaar lukkuun poub ilo wiik eo kiiō. Ak jej lo mejān aolep ilo jibboñōn rainin, kaṃṃoolol Anij bwe kwōmaroñ in pād im kobatok ilo service in ilo rainin. Ijellọkin aṃ kar, naaj kar excuse kōn metak ānbwin, nañinmej, im bwijin kain men ko kwōmaroñ kar kwaḷọk. Ekwe imaroñ ke ba ñan eok, ewōr unin aṃ kar itok jibboñōn in bwe kwōn receive kemour an Anij ilo mour eo aṃ. Imaroñ ke roñ amen? Ekwe jej itok bwe jen welcome e aolep ilo jibboñōn rainin. Im ñe ej kab kein kajuon aṃ kobatok im pād ilo service kein, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Im eklejia in enaaj karuwaineneik eok kōn karuwainene eo ej make wōt eṃṃantata jān aolepen eklejia kein ilo community in. Amen. Hallelujah. Ewōr ke juon, lelōñḷọk peiṃ. Ej kab kein kajuon aṃ kobatok, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Praise God. Ewōr ke ilo online, text e nōṃba ṇe ilo screen ṇe aṃ im kwaḷọk ke kwe ri-kāāl ak new. Ri-pālle rej ba new ak ri-Ṃajeḷ rej ba ri-kāāl. Im ñe ej kab ke, kwe in, ej kab kein kajuon aṃ kobatok, likūt ilo comment eo aṃ. Im aolep rein rej bōk eddoin media renaaj text back eok im ba kwōlukkuun eṃṃool kōn aṃ kobatok im ṃōttan ilo service in. Amen. Hallelujah. Ekwe jouj maroñ ke leḷọk bwijin karuwainene ñan kajjojo family kein raar kobatok, include kwe im ña. Juon, ruo, jilu. Kōjro maroñ in kōṃṃane ṃōṇōṇō jān joñan in. Bar juon, juon, ruo, jilu. Āinwōt eṃōj in kōm tag im āinwōt kokowaetḷọk. Amen. Hallelujah. Anij en kōjeraaṃṃan kōjwōj ilo etan rikaki ro ad, Global Pastor Doctor James Marocco, kobatok rikaki ro jined im jemed ikōṇaan bōk iien in ilo etaer im kaṃṃoolol aolep baaṃle. Koṃṃool kōn aṃ likūt iien ko aṃ raorōk im itok im kobatok ilo service in ilo rainin. Anij en kōjeraaṃṃan kwe im family eo aṃ. Ñe ejjeḷọk jikin aṃ jar, Okay, aolep iien ña ij ba men in, eklejia kein an King rej peḷḷọk ñan eok im family eo aṃ. Ilo aṃ pukot juon jikin eo kwōmaroñ in rūttoḷọk ilo mour in Jetōb im barāinwōt eddekḷọk ilo mour in Jetōb. Ñe ejjeḷọk jikin aṃ jar, eklejia kein an King ilo kajjojo location kein, 73 location, kōmij ṃōṇōṇō in kadeḷọñtok family eo aṃ im ro ilo family eo aṃ bwe koṃwin ṃōttan ilo kajjojo service kein. Ekwe, jouj jenaaj lale kōjjeḷā kein ta ko rej kōṃṃan ilo King ilo wiik in im barāinwōt ilo allōñ in. Iọkwe, eta in Adlian, im koṃṃool kōn aṃ kar kobatok ñan King's Marshallese. Ijo kōmij eñjake mour ippān armej, kajoor im wūn. Ñe ej kab juon katten aṃ kobatok, scan e QR code in. Erkein ej men ko rej bōk jikier ilo wiik in im allōñ in. Ewōr ruo iien prayer meeting rej bōk jikier, 5 awa ñan 6 awa jibboñ ilo housing eṇ ak 8 ñan 9 ilo main sanctuary. Ewōr weekly service ko ñan aolepen baaṃle eo aṃ. Ilo Bōḷaide, Maaj 8 raan ilo 6 awa jimattan jota, King's Youth Ministry ej kōṃṃan aer Ohana Vibe Night. Im 18 raan ñan 20 raan, King's Kids Ministry ej kōṃṃan aer camp ilo Camp War Eagle. Ñan meḷeḷe ko reḷapḷọk, kepaakḷọk Minister Jefferson ak kōrā rikaki Joy. Erkein ej men ko rej bōk jikier ñan kwe im baaṃle eo aṃ. Ñan meḷeḷe ko reḷapḷọk, iwōj ñan Next Step Table ak visit wōj www.kingsmarshallese.com. Im jab meḷọkḷọk in follow e social media ko an King's Marshallese. Koṃṃool im Anij en kōjeraaṃṃan. Wāween kilen leḷọk ej kab pidodoḷọk ñan kwe ilo aṃ leḷọk online. Eñin ej kilen. Visit kingsmarshallese.com/leḷọk. Ñe ejjab, text e ñan KC Springdale Mar ñan 77977. Click e link ṇe im follow e step kaṇe ilo screen ṇe. Likūt joñan amount eo kwōj leḷọk. Kāālōt juon iaan option kein, juon ṃōttan joñoul, tithe, ak daily seed. Koṃṃool kōn aṃ bōk ijo kuṇaaṃ, Anij en ḷapḷọk an kōjeraaṃṃan eok. Hallelujah. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Ekwe, erkein ej kōjjeḷā ko. Ikōṇaan etab wōt ruo announcement ko ilo Sunday ṇe ilo 24 kab 31, ej Palm Sunday kab Easter Sunday. Im jekōṇaan karoñ aolep, kōj jen jino ad reiṃaanḷọk kallimjek ippān kein rej pād iṃaan ilo Jādede ṇe ilo 30 raan. Enaaj kōṃṃan Easter ekaan eo an ajri ilo rodeo eṇ. Im jekar kōṃṃane aolepen iiō ko ṃaantak. Im jekōṇaan barāinwōt karoñ. Jenaaj likūt ilo screen in im announcement kein bwe ren barāinwōt waḷọk ilo wiik in ṃaanḷọk bwe jen jeḷā ta ko rej kōṃṃan ilo King Springdale. Hallelujah. Im ippād rainin ej pād juon iaan kōrā in rikaki ro jined eṇ. Ña ij jab kōṇaan ṃōkajḷọk jān iien in. Ak jekōṇaan kile āinwōt juon ad kōrā in rikaki, kōrā in rikaki Pauline jān Arizona. Emaroñ jutak im jouj jen maroñ ke kile e. Hallelujah. Emaroñ in pād ippād ilo jibboñōn in rainin. Im kaṃṃoolol kōn an maroñ in itok im pād ippād. Ear itok ilo juon utaṃwe. Im rainin emaroñ in pād ippād. Ekwe, praise God. Ewōr jete ear pād ilo conference eo ilo Missouri lelōñḷọk pein? Wow, ewōr jete ear roñjake naan eo an Anij ñan kwe? Ekwe, ikōṇaan karoñ ro me raar jab itok, jab meje. Ebajeet elōñ naan ko Irooj ekōṇaan ba ñan eok ilo an kōnono ñan kōjro. Im men in kanaan ejjab juon men eo jet remaroñ in ba, o, ña ij jab tōmak. Ekwe, ña imaroñ ke ba ñan eok, naan ko an Anij reban riab. Naan ko an Anij rej ṃool. Im ij encourage eok bwe iiō in tok, kwōnaaj sign up, elōñ raar pād ilo Springfield, Missouri, elōñ raar pād ilo Branson, Missouri. Im kaṃṃoolol Anij kōn ta in ej kōṃṃane ilo aolepen peḷaakin King. Amen. Eo, jej itok bwe jen ekkat ine ilo jibboñōn in rainin. Ewōr jete ri kkat lowaan ṃwiin en ba amen. Ewōr jete epojak in ekkat en ba amen. Kwaar bōktok Baibōḷ eo aṃ, ikōṇaan bwe kwōn ālōkḷọk ippa ñan 2 Korint 9 jebta, ña ij riit 6 eoon laḷwaj ñan 7 eoon ilo ad kōpooj būruod ñan katōk ine in. Ine eo kōjro jab ṃōriki, ak ine eo jej tōmak Anij kake. Jilu men ko eklejia in ej tōmak kaki. Nōṃba 1, an armej, men eo kein karuo, wānōk, men eo kein kajilu, aolep ren ba ippān doon, kōjeraaṃṃan. Ilo aṃ lale Baibōḷ eo aṃ, inaaj wōnṃaanḷọk im riiti 2 Korint 9 jebta, 6 eoon laḷwaj ñan 7. Ej wōnṃaanḷọk im kōnono ijin ej ba kōn men in, ak keememej men in. Eo ej jeir ine ko reiiet, enaaj dik an ṃadṃōd. Eo ej jeir ine ko relōñ, enaaj ḷap an ṃadbōd. Elōñ iiō remootḷọk, ña iar jab meḷeḷe kōn area in. Ña iar ḷōmṇak seat in jej katōke ej juon seat eo me ejjab lukkuun aorōk. Im aolep iien ña ij itok im ekkat ine, ña ij leḷọk 1 taḷa, 5 taḷa, 1 taḷa, 5 taḷa. Im ij bwilōñ, wow, etke ij jab eddekḷọk ilo area in? Men in jeraaṃṃan. Kōnke joñak eo ña ij leḷọk ñan Anij ej ita? Joñak eo kwōj bōke. Ebajeet ej ba ijin, keememej men in, eo ej jeir ine ko reiiet, enaaj ita? Dik an ṃadṃōd. Im eo ej jeir ine ko relōñ, enaaj ḷap an ṃadṃōd. Ilo bar juon wāween, joñak eo kwōj leḷọk ñan Anij ej joñak eo kwōnaaj receive jān Anij. Ewōr jet ekōṇaan men ko reddik lelōñḷọk pein. Ejjeḷọk lowaan ṃwiin. Kōnke aolep rekōṇaan men ko reḷḷap im men ko relōñḷọk. Ña imaroñ roñ amen. 7 eoon ej ba ijin, im Paul ej ba ijin, innām kajjojo armej en leḷọk, en ita? Leḷọk joñan eo ear pepe kake ilo būruon. Jab kōn kōlimarok, jab kōn kōṃakoko, bwe Anij ej iọkwe eo ej leḷọk ilo ṃōṇōṇō. Kwōj reiṃaantak im lo vision in ad. Ewōr 12 on 20, im vision in an ri-Ṃajeḷ ej 500 campus. Ewāween, ej bōk wōt kwe im ña bwe kōjro en maroñ fulfill e vision in ad. Ilo ad ta? Katōk ine, aolep ren ba katōk ine. Elōñ iiō remootḷọk, armej ro ṃōttad ilo Maui raar katōk ine in. Im ke rej katōk ine in, elōñ kajjojo family raar itok im jeḷā Jisōs. Im jān ijin, ewōr kiiō 73 location jān ta eo raar kōṃṃane. Im ilo aṃ kōṃṃane, elōñ baaṃle rej itok im jeḷā Jisōs. Elōñ ro nukud rej itok im jeḷā Jisōs. Elōñ ro ṃōttad rej itok im jeḷā Jisōs. Amen. Im 7 eoon ej ba innām kajjojo armej en leḷọk joñan eo ear pepe kake ilo būruon. Ilo bar juon wāween, aikuj wōr juon agreement jān lio kab ḷeo. Ebajeet? Kōnke leḷọk eo aṃ kwōj leḷọk ñan Irooj, kwōn jab waste e. Amen. Ak kwōn receive kōjeraaṃṃan in. Ebajeet? Kōnke eṃōj aṃ communicate ippān ḷeo ippaṃ ak lio ippaṃ kōn joñan eo kwōj leḷọk ilo kajjojo iien katōk ine. Amen. 7 im 8 eoon ej ba, im Anij emaroñ in lewōj ñan koṃ eḷap jān ami aikuj bwe iien otemjej en wōr ippemi men otemjej koṃij aikuji. Im jibboñōn in rainin jej itok bwe jen katōk ine. Elōñ baaṃle member jein jeḷā kōn lọmọọr, juon in iien ilo am itok im katōk ine kōn ro nukum rej jañin jeḷā kōn lọmọọr. Kwō aikuj juon aṃ envelope lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie, im ajri rein renaaj leto letak envelope ilo jibboñōn in rainin. Elōñ men ko kwōj tōmak Anij kaki ilo finance eo aṃ, ilo aṃ tōmak kōn 20,000, 30,000, ekwe juon in iien ilo aṃ katōk ine. Ba ña tōmak kōn Anij. Ij tōmak Anij kōn 20,000 ilo wiik in ilo aō itok im plant seed. Hallelujah. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Ilo ad itok im bōk daily seed eo ad ilo jibboñōn in rainin. Jota ña ij alwōje live eo ad ilo Ṃajeḷ im ña make ña ij lukkuun encourage. Jimjuon raar itok ñan lọmọọr ilo Ṃajeḷ. Ekwe ñe kwaar jab plant seed, innām eban kar wōr eklejia Ṃajeḷ. Ak ñe kwaar plant seed, elōñ ad eklejia ilo Ṃajeḷ. Ajeltaki im Laura. Im kaṃṃoolol Anij kōn ta in ej kōṃṃane. Ilo ad plant seed, armej rej itok im jeḷā Jisōs. Elōñ ke jelikjab jāne? Kwō aikuj juon aṃ envelope. Kwōj leḷọk ilo online. Eñin wāween leḷọk ilo online. Ej pād ilo screen in ṃaan. Text to give, Pushpay. Im leḷọk ak katōk ine in. Jen jar. Ña ikōṇaan bwe kwōn jutak ijo kwōj pād ie, kajjuḷọk peim ñan aolepen ta kein rej jañin dedeḷọk ilo building in adeañ. Im barāinwōt extension kein rej aikuj building. Hallelujah. Jisōs, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok, koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane. Kwōj lo ta kein rej aikuj in dedeḷọk ilo aolepen eklejia kein aṃ. Im ilo am itok im plant seed, kōmij tōmak bwe Anij kwōnaaj kōṃṃan bwe en dedeḷọk aolep ta kein rej aikuj in dedeḷọk. Kōjeraaṃṃan aolep pā kein repojak in katōk ine in. Ilo etan Jisōs, kōjeraaṃṃan kōm, koṃṃool wōt. Amen and amen. Jouj jenaaj katōk ine. Hallelujah. Ewōr jete ri jeraaṃṃan lowaan ṃwiin? Ij ba ewōr jete ri jeraaṃṃan lowaan ṃwiin? Kwaar bōktok Baibōḷ aṃ, ikōṇaan bwe kwōn ālōkḷọk ippa ñan Duteronomi 11 jebta. Ña ij riiti 26 kab 27. Ilo ad kōpooj būruod ñan leḷọk juon ṃōttan 10 im men in joortak ko jet. 26 eoon ej wōnṃaanḷọk im ba ijin, ej ba, rainin ij lewōj bwe koṃwin kāālōt, aolep ren ba kāālōt. Rainin ij lewōj bwe koṃwin kāālōt eḷaññe koṃij kōṇaan jeraaṃṃan ak lia. Ejjañin jeṃḷọk, ej wōnṃaanḷọk im ba ijin, 27. Jeraaṃṃan eḷaññe koṃ naaj pokake, aolep ren ba pokake. Jeraaṃṃan eḷaññe koṃ naaj pokake kien ko an Irooj ami Anij ej lewōj ñan koṃ rainin, 28, ak lia eḷaññe koṃij jāmin pokake kien kein, ak koṃij oktak im kabuñ ñan anij ko jet ko koṃ ar jab kabuñ ñan er ṃokta. Kwe ikōṇaan bwe kōjro en kōḷmānḷọkjeṇ kōn naan in kāālōt. Ta kāālōt eo aṃ, jeraaṃṃan ke ak jerata? Im Baibōḷ ej ba ijin, pokake, jeraaṃṃan ñan ro rej pokake. Im kōjwōj aolep im jeḷā bwe juon ṃōttan 10 ej kien. Ej ita? Ej kien. Im ñe ej kien, jej aikuj in pokake. Aolep jikin ko ilo peḷaakin laḷ in ewōr kien. Ñe kwōban pokake, innām kwōnaaj lo kaje. Ekwe, kōjro en kalimjek naan kein an Anij ilo ad kōpooj būruod ñan leḷọk juon ṃōttan 10 im men in joortak ko jet. Ej ba 26, rainin ij lewōj bwe koṃwin kāālōt Eḷaññe koṃij kōṇaan, aolep rej ba kōṇaan. Eḷaññe koṃij kōṇaan jeraaṃṃan ak lia. Ikōṇaan bwe kāālōt in, question mark in en pād ilo būruōṃ ilo jibboñōn in rainin. 27 ej ba jeraaṃṃan eḷaññe koṃ naaj pokake. Meḷeḷein, jeraaṃṃan ñan ro rej pokake. Ejjeḷọk ri leḷọk lowaan ṃwiin. Jeraaṃṃan ñan ro rej pokake. Hallelujah. 27 ej ba jeraaṃṃan eḷaññe koṃ naaj pokake kien ko an Irooj ami Anij ej lewōj ñan koṃ rainin, ej ba inne, rainin. 27, 28 ej ba ak lia eḷaññe koṃij jab pokake. Ilo bar juon wāween, jerata ñan ro rej jab pokake. Jab illu ippa bwe jab aō naan kein. An Anij naan kein. Hallelujah. Im meḷeḷein aolep ri jerbal rej aikuj in ta? Ajro, leto letok envelope jān jabōn ñan jabōn bwe ijo jen pokake Anij. Amen. Lelōñḷọk peiṃ, kwaikuj juon aṃ envelope. Aolep ro rej tune in. Jet raṇe remaroñ kajjitōk im, okay. Eñin men eo Baibōḷ ej ba. Jeraaṃṃan ñan ro rej pokake. Ña ikōṇaan bwe kwōn lale naan in lia. Ejjab juon naan eo edik. Ej juon naan in jerata. Generation curse. Ooh. Kwōjjab kōṇaan bwe en jelōt baaṃle eo aṃ. Ak ilo ad pokake, Anij ej kōjeraaṃṃan. Amen. Aolep ro rej tune in im kobatok ilo online. Okay. Kwōn kāālōt jeraaṃṃan ke ak lia. Juon wōt key bwe kwōn jeraaṃṃan ej pokake. Pokake ijo an Anij. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Praise God. Juon ṃōttan 10. Kab men in joortak ko jet. Jen jar. Jisōs, koṃṃool kōn jeraaṃṃan kein kwōj kōjeraaṃṃan kōm. Eñin men eo kwōj jiroñ kōm rainin bwe kōmin kāālōt jeraaṃṃan ak lia. Im jibboñōn in kōmij pokake eok āinwōt am roñjake naan in aṃ. Bwe ilo jeraaṃṃan kein kwōj kōjeraaṃṃan kōm, kōm naaj kōṃṃane ta eo kōmij aikuj in kōṃṃane. Kōjeraaṃṃan kōm ilo etan Jisōs, koṃṃool. Amen. Jutak ijo kwōj pād ie. Kwōj kakajoor eō bwe in kajoor ñan jerbal eo aṃ. Jokwe ilo ña Irooj, ilo būruō. Kwōn jibwebwe eō. Jibwebwe eō. Eñin aō kōṇaan Irooj kwōn ḷam eō bwe in kōḷañ. Eñin aō kōṇaan Irooj kwōn ḷam eō kōṃṃan ankilaaṃ. Jesus, koṃṃool. Jesus, koṃṃool. Ilo ña Irooj, ilo būruō, Jibwebwe eō. Jibwebwe eō. Eñin aō kōṇaan Irooj kwōn ḷam eō bwe in Eñin aō kōṇaan Irooj kwōn ḷam eō bwe in Hallelujah. Koṃṃool, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Ṃokta jān ad roñjake naan eo an Anij, invite ñan būruōṃ. Holy Ghost. Ej pād ijin. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jesus. Amen. Jesus, koṃṃool kōn naan in aṃ ilo am pojak in roñjake. Ña ij jar bwe kwōn kōjeraaṃṃan kōm. Kōṃṃan bwe būruōm, lọjilñim, kōmin roñjake. Jab ñan liaakḷọk, ak kōmin receive ilo mour kein am. Ña ij jar bwe ilo an naaj diwōjḷọk naan eo aṃ, en clear ilo am roñjake im bōk ta eo kwōj jiroñ kōm. Lewōj aolep rein rej tune in. Ña ij jar kōn aolep sound, bwe ilo an naaj diwōjḷọk, en clear. Tebōḷ ejjeḷọk jikiṃ ilo naan in an Anij. Ij kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Im aolep ren ba ippān doon, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jesus. Koṃ maroñ jijet ippān doon. Title eo ear bōktok ñan kōj ilo raelepen rainin ej ba, ṃool eo ilo lọmọọr. Ṃool eo kōn lọmọọr, joḷọk bōd. Ṃool eo kōn lọmọọr. Ña ij riiti tok ñan kōjeañ Rom 10, 8 jebta. 6 eoon laḷ wōj. Joḷọk bōd, 8 eoon laḷ wōj ñan 14. Ej ba, men eo ij ba eñin, naan eo an Anij epaake eok ilo lọñiṃ im ilo būruōṃ. Eñin naan in tōmak eo koṃij kwaḷọke. Eḷaññe kwōj kwaḷọk kōn lọñiṃ im Jisōs ej Irooj im tōmak ilo būruōṃ bwe Anij ear kōjerkakpeje e jān mej, kwōnaaj bōk lọmọọr. Bwe jej tōmak ilo būruōd im Anij ej kowānōk kōj, jej kwaḷọk kōn lọñiid im jej bōk lọmọọr. 11 āliktata, bwe jeje ko rej ba, jabdewōt eo tōmak ilo e ejāmin ajeḷọk. Bukwi iiō remootḷọk, ke jaar jab jeḷā naan in Anij, kōṃṃan ko ad, ṃakūtkūt ko ad, kōḷmānḷọkjeṇ ko ad, raar ettoḷọk jān Anij. Imaroñ in ba, raar kōṃṃan bwe Anij en jab maroñ in kalimjek kōj āinwōt jet ro nejin. Ak kaṃṃoolol Irooj bwe ear jilkintok Nejin Jisōs āinwōt juon gift bwe jen maroñ in lo lọmọọr. Eṃōj ke aṃ ioon men ko rejjab ṃool ilo aṃ roñ naan eo eṃool kōn Nejin Jisōs eo ear mej 2000 iiō remootḷọk? Rainin jej roñ bwijin naan rejjab ṃool. Naan in Anij eṃool. Jisōs make ej kakūrṃool yokwe eo an ñan kōj ilo an kar mej im kōḷḷāik wōṇāān jerọwiwi ko ad. Ke ear mej ioon debwāāl im ettoto ioon debwāāl kōn jerọwiwi ko aṃ im aō. Im rainin jej kaṃṃoolol Anij bwe jemaroñ in pād ijin im lo jikid im lo an Anij kōjeraaṃṃan kōn mej eo an Jisōs. Jejjo wiik jān kiiō, jenaaj celebrate mej eo an Jisōs im jenaaj celebrate jerkakpeje eo an Jisōs. Amen. Ear jerkakpeje jān mej im kiiō ej Irooj ilo kōj ñe jenaaj kāālōte. Aolep ren ba kāālōte. Ñe jenaaj kāālōte, ālikin jilu raan ear jerkakpeje jān mej. Eṃōj ke aṃ kāālōt bwe en aṃ Irooj? Ta kāālōt eo aṃ rainin? Āinwōt juon naan eo ej bōktok ñan kōjro kōn lọmọọr eo ak ṃool eo kōn lọmọọr. Ta in gospel ñan kōj? Ej nuuj eo eṃṃan. Nuuj eo ej bōktok jeorḷọk bōd im maroñ bwe jen jemdoon ippān juon Anij eo ekwōjarjar. Ke jaar jab jeḷā kōn nuuj in, kōṃṃan ko ad, naan ko ad, kōḷmānḷọkjeṇ ko ad, raar lukkuun ettoḷọk jān Anij. Eñin unin an Anij kar jab kalimjek kōj āinwōt jet ro nejin, ebajjeet, kōn jerọwiwi, aolep ren ba jerọwiwi, kōn jerọwiwi ko jaar kōṃṃani. Ak ālikin an Jisōs itok im mej ioon debwāāl, rainin jej lo an Anij kwaḷọk an aiboojoj ilo mour ko ad. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Jen lale ṃōk ta in naan kein an Anij rej ba ñan kōj rainin. 8 eoon ej ba, men eo ij ba eñin, naan eo an Anij epaake eok ilo lọñiṃ im ilo būruōṃ. Eñin naan in tōmak eo kōmij kwaḷọke. 9, eḷaññe kwōj kwaḷọk kōn lọñiṃ Jisōs ej Irooj im tōmak ilo būruōṃ bwe Anij ear kōjerkakpeje e jān mej, kwōnaaj bōk lọmọọr. Etke imaroñ in ba ñan eok rainin, eñin ej iaḷ eo. Iaḷ eo bwe jen maroñ jolōte aelōñ in kingdom eo an Anij ewi? Through lọmọọr. Through Jesus Christ. Amen. Ebajeet ej ba ilo 9 eoon, eḷaññe kwōj kwaḷọk kōn lọñiṃ Jisōs ej Irooj im tōmak ilo būruōṃ bwe Anij ear jerkakpeje jān mej, kwōnaaj bōk lọmọọr. Amen. Bwe jej tōmak ilo būruōd im Anij ej kowānōk kōj im jej kwaḷọk kōn lọñiid im jej bōk lọmọọr. Amen. Rom 1:16. Ij jab jook kōn gospel eo bwe ej kajoor an Anij ñan lọmọọren ro otemjej rej tōmak, ṃokta ñan ri-Ju ro im barāinwōt ñan ri-aelōñ ko. Amen. Ta gospel eo? Ej nuuj eo eṃṃan eo ej bōktok jeorḷọk bōd im maroñ bwe jen jemdoon ippān juon Anij eo ekwōjarjar. Amen. Kwōjeḷā ke ta eo kwōj aikuj in jeorḷọk bōd ie? Ilo jerọwiwi ko aṃ. Amen. Utiej bōro, nana. Amen. Rupe kien ko an Anij remaroñ in jelōt kōj im kōṃṃan bwe jen ettoḷọk jān Anij. Men eo kein karuo, Rom 3:10 ñan 12. Āinwōt an jeje koba, ejjeḷọk ruwānōk, ejjeḷọk juon emeḷeḷe, im ejjeḷọk juon ej pukot Anij. 12, armej otemjej raar oktakḷọk jān Anij, aolepeer rebōd, ejjeḷọk ej kōṃṃan eṃṃan, āinwōt aet ejjeḷọk juon, joḷọk bōd. Ejjeḷọk eṇ ej kōṃṃan eṃṃan, aet ejjeḷọk juon. Jet armej rej ḷōmṇak rejjab aikuj in jeorḷọk bōd kōn jerọwiwi ko aer. Rej kowānōk er make. Rej ḷōmṇak bwe jorrāān ko rej iooni rej itok jān laḷ in make. Amen. Jet katakin ko, baaṃle ko, ak jemdoon ko aer ippān armej. Jorrāān in ej jelōt kōj im kōṃṃan bwe jen jerọwiwi. Jerọwiwi ej lukkuun alikkar ilo an kajjioñ kọkkure kōj. Jej aikuj Ri-lọmọọr. Amen. Jej aikuj ta? Ri-lọmọọr eo. Wōn? Jisōs. Kajjitōk eo in ta eo kōjro ej aikuji rainin? Jej aikuji Jisōs. Iar kwaḷọk ilo jọteen ko ḷọk kōn naan in āinwōt Jisōs im kōṃṃan bwe kwōn āinwōt Jisōs. Amen. Jen āinwōt Jisōs. 1 Jon 1:8 ej ba eḷaññe jej ba ejjeḷọk ad jerọwiwi, jej make ṃōṇe kōj make im ejjeḷọk ṃool ilo kōj. Amen. Ak ikōṇaan bwe kōjro en bōjrak ijin im kalimjek ta unin an kar Jisōs itok im mej ioon debwāāl kōn jerọwiwi ko ad. Taujin iiō remootḷọk, ālikin an Iv im Adam kar jab pokake Anij, jaar ettoḷọk jān Anij. Ak ālikin an Anij kalimjek kōj im iọkwe kōj, ear jilkintok Nejin eo ej make wōt, ebajeet kwe im ña kōjro en lo lọmọọr. Amen. Lale ṃōk ta in Jon ej ba ijin, eḷaññe jej ba ejjeḷọk ad jerọwiwi, jej make ṃōṇe kōj. Amen. Jej make ṃōṇe kōj. Ebajeet, kōnke mej eo an Jisōs ej kaalikkar wōn kwe im ña. Ear itok im mej ioon debwāāl kōn jerọwiwi ko ad. Ear itok im mej ioon debwāāl kōn kwe im ña, kōn kōṃṃan ko ad rettoon iṃaan mejān Anij. Amen. Rom 3:23 ej ba armej otemjej raar jerọwiwi im rej pād ettoḷọk jān Anij eo ej Ri-lọmọọr. Ta eo ej kōttoḷọk kōj jān Anij? Jerọwiwi. Ta eo ej kōṃṃan bwe Anij en jab pād jān kōn jar eo arro, kōn jerọwiwi ko ad. Imaroñ roñ amen. Lale ṃōk ta in Paul ej ba ijin. Armej otemjej raar jerọwiwi im rej pād ettoḷọk jān Anij eo ej Ri-lọmọọr. Meḷeḷein juon in kōta. Ilo iien eo kwōj jerọwiwi, Anij ej bōk mejān jān kwe. Ilo iien eo kwōj jerọwiwi, Anij ej etal jān kwe. Ebajeet? Kōnke Anij edike jerọwiwi. Anij ejjab ṃōṇōṇō kōn jerọwiwi. Ak kaṃṃoolol Irooj bwe ear letok Nejin ej make wōt bwe en kōṃṃan iaḷ in lọmọọr. Amen. Ear kōṃṃan iaḷ in lọmọọr through Nejin Jisōs. Wōṇāān jerọwiwi mej. Amen. Ilo bok in Jemes, ej ba ejjeḷọk joñan jerọwiwi. Ilo iien eo kwōj jerọwiwi, mej ej bōk jikin. Ilo iien eo kwōj lemak jerọwiwi, mej ej bōk jikin. Hallelujah. Jisōs ej kwaḷọk wāween hell ilo bok in Matu 13 im 36 im 42 eoon. Im Jisōs ear ilọk jān jarlepju eo im deḷọñ ṃweo, ro rikaḷoran raar itok ñan ippān im ba, kwōn kōnnaanōk kōm kōn parable eo kōn mar ko ilo meḷaaj. Jisōs ear uwaak, ḷeo ear jeir ine ko reṃṃan ej Nejin armej. Meḷaaj eo ej laḷ in, ine eṃṃan ej armej in aelōñ in lañ. Mar ko rej armej ro doon ri nana eo. Im ri nana eo ear jeir mar ko ettebōḷ. Amen. Anij ej yokwe ro rej kōṇaan mour kwōjarjar. Anij ej yokwe ro rej mour kwōjarjar. Rej dike dike, rej dike riab, rej dike kōṃṃan ko rebōd. Amen. En kar wāween laḷ in ñe ear ejjeḷọk wōṇāān jerọwiwi. Wow. Wōṇāān jerọwiwi mej. Ewōr an Setan maroñ ioon ro rej jerọwiwi. Setan emaroñ bōkḷọk kōj ñan hell ñe jej jab tōmak ilo Jisōs. Jisōs wōt ear mej kōn jerọwiwi ko ad. Ñe jenaaj kajjitōk ippān Jisōs bwe en lọmọọren kōj, jeorḷọk ad bōd, im enaaj jeorḷọk ad bōd. Im enaaj Irooj, innām ewōr kajoor ej bōktok ioon ro rej jeorḷọk bōd. Amen. Eḷmān ad kalimjek er rainin. Ej juon jikin eo me Anij ear jab kōpooj ñan kwe im ña. Ej juon jikin eo ñan tebōḷ im enjeḷ ro an. Ej ijo jikin in. Anij ear jab kōpooj hell ñan kwe im ña. Ear kōpooj ñan ro rej jab mour kwōjarjar. Hallelujah. Anij ej yokwe kwōjarjar im jiṃwe im tiljek. Ñe Anij ear jab ṇa wōṇāān nana, innām eban kar jiṃwe im wōr yokwe. Ewōr wōṇāān jerọwiwi bwe en kōjparok ro ejjeḷọk ruōer im bwe jen ettoḷọk jān nana. Baibōḷ ej letok ñan kōj kōjatdikdik ilo ad jelṃae jerọwiwi. Kolosse 1 jebta im 13 eoon ej wōnṃaanḷọk wōt im ba ijin. Kōnke e ear lọmọọren kōj kōn kajoor an marok im ear bōktok kōj ñan aelōñ an Nejin eo ej yokwe, eo ear bōk jikid im jeorḷọk bōd ko ad jān jerọwiwi. Ñan bar riiti, kōn e ear lọmọọren kōj jān kajoor an marok im ear bōktok kōj ñan aelōñ an Nejin eo ej iọkwe, eo ear bōk jikid im jeorḷọk bōd ko ad jān jerọwiwi. Amen. Jisōs ear lọmọọren kōj jān jerọwiwi. Ej bōktok kōj ñan aelōñ eo an. Ear wiaik kōj jān kōṃakoko. Jisōs ear jeorḷọk ad bōd. Amen. Ewi wāween ad ukōtḷọk ñan e kōn lọmọọr in? Emān men ko ña ikōṇaan bwe kōjro en roñjake. Juon, tōmak bwe Jisōs ej Anij im ri lọmọọr. Amen. Ruo, ukeḷọk jān jerọwiwi, oktak jān nana. Jilu, kōṃṃan bwe e en ad Kiiñ im jen nōbar e, jen pokake, jen jar ñan e, im jen jerbal ñan e. Amen. Emān, kwaḷọk ñan laḷ in kōn e. Etke eaorōk bwe jen kwaḷọk ñan ro jet? Kōnke lọmọọr in ej ñan aolep. Etke eaorōk bwe jen kwaḷọk kōn e? Kōnke jen pojak ñan itok eo an Jisōs kein karuo. Ta eo Jisōs ej ba ñan kōj rainin? Ṃool eo kōn lọmọọr. Ṃool eo kōn lọmọọr ej ilo Jisōs. Ṃool eo kōn lọmọọr ej ilo aṃ itok im kwaḷọk Jisōs ilo lọñiṃ im tōmak ilo būruōṃ. Ej ba lọmọọr ej bōk jikin. Tōmak ejjab jide bwe kwōn kobatok ilo rainin im roñjake naan in. Ña ijjab ba kwōjenọnọ jān aolep rein ilowaan ṃwiin. Ak naan in ej ñan aolep. Amen. Ebajjeet Jisōs ear itok im mej kōn aolep. Ear itok im mej kōn bōd ko arro. Tōmak bwe Jisōs ej Anij im ri lọmọọr. Im jen oktak jān jerọwiwi ko ad im ukeḷọk jān jerọwiwi ko ad. Amen. Ta eo Jisōs ej ba ñan kōj rainin? Jen itok ñan e. Ri Ṃajeḷ ro ṃōtta, eñin men eo Jisōs ej ba ñan kwe im ña, eḷaptata ro rej tune in. Kwōj tune in jān kapijuknen, kwōj tune in jān ijoko jet. Eñin men eo Jisōs ej ba ñan kōjro. Itok ñan e. Im kwōnaaj lo anjọ ilo mour eo aṃ. Amen. Itok ñan e. Im kwōnaaj lo uwaak ilo mour eo aṃ. Bōlen eto aṃ pukot uwaak ilo mour eo aṃ? Eto aṃ kappok uwaak ilo būruōṃ? Ña imaroñ in kōrōj eok rainin. Ilo iien eo kwōj itok ñan Jisōs, lọmọọr ej bōk jikin ilo mour eo aṃ. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Ta eo Jisōs ej ba ñan kōj rainin? Juon wōt iaḷ ej through Jisōs. Ña ij iaḷ eo, ña ij ṃool eo, im ña ij mour eo. Ejjeḷọk en ej ilọk ñan ippān Jema without Jesus. Amen. Ta eo kōjro ej aikuj in kōṃṃane? Ej itok ñan Jisōs. Itok ñan Jisōs. Rainin ejjab ilju. Ebajjeet? Kōnke kōjro jab jeḷā ta eo enaaj bōk jikin ilo raan eo ilju. Jutak ijo kwōj pād ie. Ṃool eo kōn lọmọọr ej through Nejin Jisōs. Hallelujah. Jisōs, koṃṃool kōn naan in. Kwōj kakeememej kōm kōn mej eo an Jisōs. Elōñ iiō remootḷọk. Im kwōj jiroñ kōm rainin bwe iaḷ eo dein bwe kōmin lo rōḷọk ilo mour ko am. Ña ij jar bwe kwōn seal-i naan in ilo būruōm. Jabdewōt eo ej roñjake naan in.